días, soy la mini chef Paloma y en esta época a mí me encanta hacer galletitas para toda mi familia. Por eso hoy les voy a enseñar a hacer unas galletas de chocolate con leche condensada. Vamos a comenzar. Los ingredientes que vamos a necesitar para esta receta es leche condensada, mantequilla, azúcar 10X, grajea, chocolate en polvo y harina para hornear. El primer paso es mezclar el chocolate en polvo con la harina. Este bowl. Ahora vamos a echar la mantequilla en la batidora. Añadimos la leche condensada y lo vamos a mezclar por 1 minuto. Ahora mezclamos la harina con la cocoa hasta que esté bien mezclado. Vamos a añadir poco a poco. Ya la masa está lista. Ahora va al congelador por 15 minutos. Ya la masa está lista. Aquí estoy haciendo las formitas. Mira qué linda saliendo. Entonces esto va a ir al horno por 5 a 10 minutos a 350 grados. Ya las galletas están fuera del horno. Ahora le voy a poner un poco de azúcar 10X. Ahora vamos a decorar con grajeas. Espero que les guste y los veo el próximo sábado.